Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya. Minuman kuliner khas Aceh Pidie juga termasuk minuman boh manok Weng Lame. Kami dari keluarga besar Boh Manok Weng Lame menghimbau kepada saudara-saudara sekalian yang belum pernah mencoba atau merasakan kenikmatan boh manok Weng Lame, kini telah hadir kami buka cabang di Sigli, Jalan Profesor Amajid Ibrahim nomor 6. Hai Cik, boh manok Weng Lame, Raja Kupi, ka na di Sigli cit. Bak Jalan Prof Amajid Ibrahim, toe deungon Rumah Sakit Citra Husada. Lambat sa info korane. Oh ma, sibrat bereh boh manok Weng Lame. Ka na di Sigli cit Raja Kupi agau. Bereh, bereh. Ya, benar. Rasa itu tak pernah bohong. Datang dan singgah di tempat kami, di Warkop Boh Manok Weng Raja Kupi. Boh Manok Weng Lame Raja Kupi. Soal rasa.